Специальной военной операциянь нилесядто ламо ветерантнэнь туртов максозь психологиянь ёндо лездамо. Ушмантнэнь ёжост паролгавтомга нупаль панжовсь Масторонь ванстыцят фондонь филиалсонть. О важном теварсевксэсь вейсэнь Якстере Крёст региононь куронть марто, кода топавтови те важодемась, пачтятано невтемасонок. Ней Евгений Кирдянкин стявты кудо тиринь Саран ошсонзо, а ещё аволь умок ульсь артиллериянь взводонь ушмодеекс Артёмовск ошонь олякстомасо. Передовойсэ эсь мелензэ коряс кавто тёжат 22 иень панжиковсто саезь. Когда началась спецоперация, я не мог оставаться в стороне и принял решение поехать на специальную военную операцию, выполнял задачи на Бахмутском направлении. Президентэнть кармавтомга казезь Отвагань кис медальсэ. Сон кемечинь ды откерьчинь невтевкс, лавтовонзо удало жо а неявикс сталмо, фронтсо чавовозь ялганзо. Я считаю, что эта комната определенно поможет. Люди приходят после участия в боевых действиях, приходят разгрузить свою психику, у кого-то душевные травмы остались, у кого-то еще моменты какие-то жизненные тяжелые. Лездамс специальной военной операциянь ушмантнэнень, стувтомс фронтсо неезь ды марязь весе апаронть, сэтьмелгавтомс малавикстнэнь эрямосто туемга оймень сэредьксэнть ды велявтомс свалшкань эрямонтень, теварсевксэнь топавтыцятнень прявт путовксось. Комната создана в рамках проекта о важном. Заявка на проект была подана в 2023 году совместно с Мордовским республиканским отделением Российский Красный Крест. И вот проект получил поддержку, и с 1 февраля у нас организована эта комната. В комнате есть все необходимое оборудование для улучшения психоэмоционального состояния. Оймень шумбралгавтомась ютавтови сенсоронь нупальсэ. Бесконечность лем ало интерактивень паннось лезды чопавтемс сэтьмечис, паролгавты ёжонть. Звездное небо лем ало паннось шождалгавты ойменть. Пряудемень функциональной тренажерось лезды кирдемс пшти вановт ало эрьва кодамо тевтнень лангс мелень явоманть. Човарсо артомань планшетэсь нолдави тевс арт-терапиясо важодемга. Истямо шкинемась лезды седеяк парсте чарькодемс эсь прянть, нолдамс апаротнень ды зыянтнэнь. Ты просто погружаешься в медитацию, расслабляешься и перестаешь думать обо всем, что происходит вокруг в мире. Есть только ты и, ну, то, что происходит здесь, сейчас, рядом с тобой. И на самом деле это очень помогает. Оборудованиянть кочкасть кувать пшти вановт нупалень эрьва ужинентень. Стувтовлизь ушмантнэ весе зыянтнэнь ды оймсевельть оймесэ. В любом случае война оставляет неизгладимый след на психике человека. И, ну, кто-то не признается себе в этом, кто-то просто этого, ну, не знает, не отслеживает, не замечает. Но в любом случае, я думаю, каждому ветерану было бы неплохо пройти через подобную комнату, через психологическую разгрузку. И поэтому спасибо фонду «Защитники Отечества», то, что они дают нам возможность, они нас как бы направляют в нужное русло, помогают нам вернуться к нормальной мирной жизни. Можно, допустим, прийти сюда, расслабиться, отвлечься от всяких там каких-то плохих мыслей. Очень понравился вот этот кабинет. Очень рад то, что смог посетить. Психологиянь лезксэнь максомась моли эрьва ёндо. Нупальсэнть шкань ютавтомадонть башка ушмантнэ важодить психолог марто. Психоэмоциональная неустойчивость, да, когда раздражительность наступает после прохождения военной службы, когда происходит потерянность некая во времени даже, да, то есть с чего начать, как вернуться к мирной жизни. В данном случае мы проводим как раз консультирование, если этого хватает, человек идет дальше, да, у нас здесь все очень взаимосвязано, координаторы направляют, если нет работы, мы помогаем, тоже есть определенный кабинет. Специальной военной операциянь ветерантнэ тешкстыть паро ёнов полавтомат. Лезкс мельга те мереви пшкадемс ушмантнэнь малавикстнэненьгак. Екатерина Евстигнеева, Денис Мамычкин. Кулят.